United karon apo ti beneficiaryo dati tulong nga nagapo iti Ride for a Cause. Detalye ka dito yung manipod kini Idol Lars. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Mr. Louie Bonifacio, Chairman of Forcefully Flyers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated, ana ipaiman dagiti tulong ano kunda iti kalkalpa sa Ride for a Cause anakadanon da pa iti Mount Lamin kaduada ni Police Colonel Jomar Labiano. Kuna di Chairman alima dagiti natulungan ang kakailyan manipod kadagiti nagduduma ang munisipalidad iti Ilocos Norte. Imbatad na at tinaited at tulong iti kada beneficiaryo ket 10,000 pesos. Iti last nga Ride for a Cause tayo iti October 19, 2025. FM pa rin, INPPO Ride for a Cause kita ni Eyawaten Sir. Iti mga beneficiaries ni Gab Skyler, ni Sir Mario Ligsay, Ma'am Erlinda Mangurit, ni Ma'am Laika Quijano, ken Sherilyn Templado. Kita kahit kuman iti agyaman Sir ng runa. Iti kani Apo Diyos, ken Kastamet, founder tayo nga kanayon nga sumusuporta iti aktibidad tayo. Founder, Police Colonel Julius C. Sir, Advisor Police Colonel Jomar Labiano, and our Advisor Police Colonel Jonathan Di Papay, iti INPPO family, Picato family, Manong and Manang Police Ilocos Norte, Manong and Manang Riders Ilocos Norte, ken iti Pidgin Sir. Diyaman naklaunay kata kayo apo ta dakilat ka nga mangmangtet isuporta ikasto yung aktibidades mi apo. TFMPRIN Incorporated ket gagem na at tumulong kadagiti agkasapulan sa anlay nga pure riding community. Mangnamnama dagiti kailyan iti Ilocos Norte nga agnanayon at tumultulong na ta iti gagem TFMPRIN Incorporated. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.